Bane natucenjele nenkulo ino yapalana nenkulo ya pa Noa filya balabile ukwisa kwa mulamba efyo twalalaba ukwisa kwa kwa Yesu. Bane natucenjele nenkulo ino yapalana nenkulo ya pa Noa filya balabile ukwisa kwa mulamba efyo twalalaba ukwisa kwa kwa Yesu. Abengi Tabaumfwile kwishiwi lya kwa Lesa, tabaumfwile kwishiwi lya kwa Noa, balabilo mumbo bafwile na mulamba. Tabaumfwile kwishiwi lya kwa Lesa, tabaumfwile kwishiwi lya kwa Noa, balabilo mumbo bafwile na mulamba. Bamwamona abaume baleupana, abanakashi nabo cimo cine, ubucende nomba nabufika pamulu, sakamaneni Lesa lakande cicalo. Ngamwamona abaume baleupana, abanakashi nabo cimo cine, ubucende nomba nabufika pamulu, sakamaneni Lesa lakande cicalo. Abengi Tabaumfwile kwishiwi lya kwa Lesa, tabaumfwile kwishiwi lya kwa Noa, balabilo mumbo bafwile na mulamba. Tabaumfwile kwishiwi lya kwa Lesa, tabaumfwile kwishiwi lya kwa Noa, balabilo mumbo bafwile na mulamba. Abengi Tabaumfwile kwishiwi lya kwa Lesa, tabaumfwile kwishiwi lya kwa Noa, balabilo mumbo bafwile na mulamba. Totela kubapungwe bakupekanya kulongana ukwa musango ngefi panshita ili abapungwe abengi mu kyalo baiposele mu kwangala mu mangalo ya kino kyalo. Nomba imwe bapungwe mwasala okweba kyawamishapo ukwikala mu kyeni kya kwa Yehova Lesa nokusambilila pankasa shakwe. Mucinshi ukalamba sana mukati ka mulu ico mwacita. Bonse mwebeshile kuno. Mwishibe ukweba ati ico mwacita casekesha umufyashi wesu uwa ku mulu. Theme. Theme. Uku. Theme. Iwonso. Palya uko umu. Theme. Kunumoko. Yai. Kwacila fya maka nyokulubali. Ukuba umufwi mu maboko yakwa nani? Ayakwa Lesa. Umufwi cinshi? Umufwi mwe bana abashino nshiku limbi teti mwishibe ifyo cilepilibula. Mwe bacisungu icilabeta ati aro. Aro. Kwaliba icanso ico beta ati bow and arrow. Umufwi bapanga ku cimuti bacipeteka elyo bakakako intambo yaikata uku ku part ya cimuti ne part ya cimuti elyo yacikofya capanga kwati ni semicircle yapanga so elyo apa papita intambo elyo nomba aka ka arrow kaba kwati ni needle nomba akakalamba pali needle eko besa mukubula bakabika ku ntambo elyo kule okwatwa sana kuli sharp kwabe bullet mumfuti ilya trigger efilya besa mukudonsa ile ntambo kucita so ekweba ati chimo nokubula trigger pamfuti kucita press palya elyo nomba bullet yafwampuka ukuya mukucita attack umulwani eko bapashanya abapungwe bonse ati mifwi mubwipi ma bullets nangu ilibwe ngala example imbi mwingomfilako limbi umurege umuregeni nabo bapashanya kuli bow and arrow nawena babomfya chimuti elyo bakakilako regeni ehe intambula ngu ya raba elyo nomba babikamo elibwe lilya elibwe babikamo lilya ekirayimininako omufwi nangu bullet so lilya elibwe nga badonsa elyo balilekelako eriya mukucita attack umulwani so fyaba fitatu ifyo twingapashanyako imfuti elyo bow and arrow umufwi elyo nemuregeni fimo fine David alibomfesheko imuregeni pakwipaya Goliath uwali mulwani uwaletele umwenso mu nkambi y'abana bakwa Israeli balilushele esubilo lyakweba ati balacimfya akakala aletukana nefumasele elyo ka David oko kali kaleteka nangu kalechema inama shabawishi kaisa umfwa uko chigoliath chiletuka nefisele kuli Yehova Lesa uwamwafwile chine chine mweo wakwe. David inshita imo alesunga ifitekwa amone nkalamo yaima aimina aikata ukwisa ilepula akanwa ku maboko fe yakwe elyo aisa kutuluka alanda okweba ati amaka yandi teti yacitefi Lesa ewangafwile okweba ati njipaye ilye nkalamo inshita imbi aishile ipaya icibuli na chena acicimfya apokolola umwana wa mpanga ifi fyonse fileimininako ukucimfya omulwani pakuti upusushe chimo icilingile okupusuka so lilya David aibukisha okweba ati Lesa kumulu ekwaba uwampuswishe ku nkalamo naipaye enkalamo napusushe nenama necibuli nakyo nacipaya napusushe enama uyu wine Lesa uyu Goliath uyu ushasembululwa aletuka omusango efi Lesa wangafwile okucita. Nkafona pali uyu wine ukweba ati nde yamucimfya. Imfumu Sauli yamupeela ica kufwala, umwingila, na cisheti, icimpompo, e lyo ne ca kufwala ica kucingilila ifyanso, ne fisapato ifikalamba. Atampa ukuya ukweba ati aye acimfisheko Goliati. Nomba aumfwa fyafina, tatalile afibomfyapo mu life yakwe. E co camukosela. Alepilibula ukweba ati umuKristu tababomfya ifyanso umunobe alebomfya, bomfya ifyanso Lesa akubomfeshako efyo wingabomfya ukuyacimfya umulwani uo mulelwa nankwe. Davidi amona ifyo bamupeele fyakosa, ebelya nshabelele ifi. Filya fine nabelela ukucimfya ifilwani fintu nalesangwa na fyena, e fyo nalabomfya. Afifuula apoosa, asenda ku fya kamuregeni, atoola na mabwe ayali 5 e yo atoolele, atampa no kuya. Nga mulefwaya ukucimfya umulwani, bomfyeni inshila ishili ishayanguka isho ne cibanda cisuulile ukweba ati ifi teti fibombe, e fyo umuKristu alingile ukubomfya pa kweba ati mube bakacimfya aba maka, na Lesa mu kati ka muulu acindamikilwemo. Amalumbo chapter 127 pa verse 4 na 5 epali theme intu tukwete. Amalumbo, Proverbs, Psalms chapter 127 ukubelenga pa verse 4 na 5. Mu Cisungu yalanda ati, As arrows are in the hand of a mighty man, so are the children of the youth. Verse 5. Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. They shall speak with the enemies in the gate. Ili shiwi ilyakweba "they shall speak" bafumya kwi shiwi mu original translation, ishiwi lya "speak" lilelondolola ukweba they shall destroy, to destroy nangu ukucimfya, to destroy the enemies in the gate. Bible ya Cibemba yalanda amashiwi aya. Amalumbo chapter 127 verse 4 na 5. Nge mifwi mu minwe ya mpalume, e fyaba abana baume aba ku bulumendo. Verse 5. Alishuka umuntu uwaisushako umucenje wakwe, tabakabe na nsoni ilyo basosa na balwani mu mpongolo. Mwalishuka ukuba imifwi mu minwe ya kwa Yehova. E kweba ati umuntu ukwete imifwi teti akwate ukumfwa umwenso ku balwani bakwe. Iyi quiver balandapo kacola omo babika utu tumifwi balya ababomfya imifwi ilyo baleya ku bulwi. Kaliba kwati ni ka pocket akacola emo batubika utu tuma arrows emo batuloadinga utwingi. Nomba uyu muntu impalume nga naikwata utu utwingi utumifwi, tatina iyo, ne nsoni sha kulanda no mulwani takwata iyo, kali naishiba ukweba ati akulabula kufekamo afwampula ipaya kabili yabula na kambi afwampula. Cimo no kweba ati umuntu ukwete ama bullets ayengi takwata ubwafya, pantu akulati kyasokela alisha yalila nga kabili abikamo aloadinga yalila, takwata no kutina iyo. Na Lesa ifyo alepilibula, alepilibula ukweba ati nga ninkwata abapungwa abengi mu minwe yandi, nshakakwate ukusakamana ukulwisha umulwani. Imwe na ine tuli mifwi mu minwe ya kwa Yehova Lesa iyalingile ukubomfya pa kuti engepailako abalwani bakwe. Na balwani Lesa akwata te bapapa, te filonganino, te ndoshi, te masatanist. Awe, abalwani Lesa akwata lubembu. E mulwani umukalamba Lesa akwata ulucita diva nangu ukusansa abantu pe sonde. Nomba nga nakwata Lesa abapungwe abwingabomfya ukutobolola imibele ya membu mu kati ka calo na mu kati ka bantu, ninshi Lesa umfwa bwino. E co bacibomfya ishiwi lyakweba ati, "Happy is the man." Alishuka umuntu uukwete iyi mifwi. Lesa alayumfwa ukushuka nga akwata abapungwe ebwingabomfya nga mabullets, nge mifwi, nga mabwe ayakwipailako ulubembu, ayakumwafwako ukutobolola imembu mu kati ke sonde lyonse. Bushe natuipeelesha ukuba abana nangu imifwi mu minwe ya kwa Yehova Lesa ebo engabomfya ukweba ati engacimfishako? Nomba natulolekeshe pali ifi. Uyu muntu uleya mu kucimfya abalwani alakwata aya ma arrows nangu iyi mifwi. Nomba iyi mifwi taikwata insambu iya kucita icili conse kuli uyu uyikwete. Uukwete imifwi e wakwatapo amaka ayakubomfya umufwi onse walefwaya, asalapo fye, abulapo fye akali konse abikamo. Te kuti ekate mulya umufwi watampa ukushupa ati, "Awene iyo, teine nshiipekenye." Aa, onse umufwi po alaikata nga asenda taukana iyo, alabula fye asokele abikemo no kulishalisha. Efyo umupungwe na bonse fwe fwe bali kuno tuli imifwi mu minwe ya kwa Yehova Lesa. Pa nshita yonse ilyo Lesa alefwaya atubomfye ukutila ulubuuto lwakwe lumonekele pe sonde lyonse, pa nshita lyonse ilyo alefwaya ukonaula ulubembu mu kati ke sonde lyonse, alingile aimyapo uli onse no kumubomfya ukwabula ukukana nangu ukupeela excuse ili yonse iyo. Nomba bushe tuli mifwi ya musango nshi iyo Lesa engabomfya? E lipusho likalamba. Bushe kwena fwe bekele pano bonse tuli mifwi ili mu minwe ya kwa Yehova? Pantu pa kuti imifwi ikale mu minwe ya kwa Yehova, kano naisumina ukuisenda. Bushe ifwe natusumina ukuba mu minwe ya kwa Yehova Lesa ukweba ati kuti atubomfya mu nshita na mu nshila iyo alefwaya ukutubomfeshamo? Mumfwe ishiwi nalanda. Natuipeelesha ukutubomfya mu nshila na mu nshita iyo umwine alefwaya ukubomfya, mu nshila na mu nshita ukulingana ne fyo umwine aletontonkanya inshita ili yonse na mu nshila ili yonse. Natuipeelesha ukweba ati Yehova Lesa kuti atucitile ifyo, kuti atubomfya. Tatwingapanga ukusengulwila no kuilishanya. Nomba lekeni nande ifintu fimo ifyo Lesa alesakamana ifyo tulingile ukulolekeshapo nga tulefwaya ukuba imifwi iyo Yehova Lesa engabomfya. Mwe bana ba Mfumu, lekeni nandeko amashiwi limbi tulemona kwati icalo cileyangala. Daniel chapter 7, tulesangamo umulumbe wa finama 4, ifiswango ifili 4 ifyo Lesa alangile kuli Daniel ukumulanga ukweba ati aya yakaba mabufumu ayakateka pe sonde. Nomba aya mabufumu ico yakemina tayakemine mu kusekesha nangu ukusumbula imibele ya kwa Lesa. Aya mabufumu yakema no kulwisha abashila aba kwa Lesa. Ubufumu bwa namba 1 mu busesemo bwa kwa Daniel bwalanda pa bufumu ubwa Babylon, ubuli represented ne cinama ca muli Daniel chapter 7, icili ni nkalamo. Mu Daniel chapter 2, mutwe uwa gold. Nomba nga mwamona, umutwe nangu ubufumu bwa Babylon bwatekele fye imyaka ili 66 years, capwa, bwafumishiwapo. Paisakonka ubufumu bwa Medo Persia, nabo bwatekelepo imyaka 208 years, bwafumishwapo. Paisakonka ubufumu ubwa Greece. Ubufumu bwa ma Greece bwatekelepo imyaka 163 years, bwafumapo. Elo nomba paisakonka ubufumu bwalenga 4, ubuli ubwakulekelesha. Ubu bufumu bwatendeke ukuteka mu mwaka wa 168 BC, ekweba ati ilyo Kristu talafyalwa. Elyo ubu bufumu bwa namba 4 bwatendeke ukuteka. Nga mwapenda ukwambila mu 168 BC ukufika lelo mu 2024, ndesubila nga mwasansha bwino bwino, mulesanga ati papita imyaka napamo 2192 years ukufika uno mwaka. Nga kuli ubufumu ubwatekesha imyaka iingi sana, bufumu ubwalenga 4, ubufumu bwa Chiroma. Nomba nga mwachita compare, bumo ubufumu bwateka for 66 years, bwafumapo. Bumbi 208 years, bwafumapo. Bumbi 163 years, bwafumapo. Elyo ubu bufumu bwena bwasenda inshita iitali, 2192, almost 2200, mupepi ukufikilisha ubusesemo fye bonse fye bwa muli Daniel chapter 8 unto 2300 years, then the sanctuary shall be cleansed. Ubu bufumu bwalenga 4 ebutekeshepo inshita ikalamba sana. Bushe imwe mulelanguluka ukweba ati ubu bufumu bwalatwalilila pa nshita iitali ukucila pa bushiku bwa lelo? Awe, nakalya iyo. Nomba mulandu nshi twaikalila abailekelesha? Ukwikala kwesu takulinga ukulelanguluka ukweba ati twikele pa mpela iya mulumbe wa cino calo, twikele kwati limbi elyo twatendeka ukwikala mu bufumu bwa Babiloni, ilyo ninshi amabufumu yambi atalaisa. Nomba twibukisha ukweba ati tuli mu bufumu ubwakulekelesha, ubwalenga 4. Elyo ubu bufumu tele butendeke iyo, ebwatekeshapo emyaka eyingi sana, 2192 years. Seventh Day Adventist Church yaisaba organized mu 1860 shani, 1863. Ilelo ni mu 2024. Now from 1863 ukwisafika kuma 1995, elyo icilonganino catendeka ukufuma pa mufula, catampa ukufuma mu fipope umo Lesa acipele ukweba cileenda. Nomba mubone imyaka ubwingi caposa ukwimininako icishinka ca kwa Lesa. Ici cilonganino caliposa imyaka iingi sana iyakuba icilonganino icakaba no kubila imbila mu maka isonde lyonse. Elyo lila Lesa muno kweba ati ici cilonganino catampa ukufuma mu nshila mu Zambia muno na mu fyalo fimbi ifishingulwike. 2011 Lesa aimye mumbebele, aa, kamfumyemo abali serious, abakweba ati babe mifwi mu minwe yandi, abakutila bakonkanyepo ukulasa olubembu mwisonde lyonse. From 2011 ukufika ubushiku bwa lelo, papita imyaka inga? 13 years. Tuli bonse? Bushe apa pene epo twingatampa ukulakwata imibele tutampile ukumoneka kwati ni ba bene abasulile imbila nsuma, ukulabapashanya imibele? Ninshi ifwe Lesa kuti atusungila nshi ukuba imifwile nga bonse? Taleni musakamane mumone abapungwe abali muli ici cilonganino, imibele intu bakwete. Mutampe ukuicekinga ne mibele intu mukwete nga naipusana. Nga mwatampa ukumona ati ifibelesho filya fine bakwete na imwe e fyo mwatendeka ukukwata, mutampe ukuipenda ukweba ati na ifwe bene teti tube imifwi mu minwe ya kwa Yehova Lesa. Pantu nga kuti asuula aba, abaleka ukubabomfya pa mulandu wa mibele intu bakwete, nga ifwe Lesa kuti atubomfya shani ilyo tukwete imibele imo ine? E co tulingile twasakamana ukwishiba mibele nshi tufwile twakwata pa kuti Lesa atusunge nge mifwi iyo engabomfya ukulwilako ulubembu mu nshiku shino isha kulekelesha. Abapungwe mwi sonde lyonse, ukubikapo fye na Seventh-day Adventist, nabaipoosa mu bulalelale, nabaipoosa mu kwiba, imifwalile ya museebanya, no kulabepa ubufi ukukanaba aba cishinka. Iyi e mibele tulemona mu bapungwe abali ku calo konse. Na Lesa talebapenda aba bapungwe ukuba mifwi mu minwe yakwe iyo. E co Lesa aimishe ibumba limbi. Na muli ili line bumba, Lesa alefwaya asalemo abapungwe abalaba mifwi mu minwe yakwe, abo engabomfya mu nshila iyo alefwailamo, not iyo tulefwailamo, inshila iyo umwine alefwailamo na pa nshita iyo umwine alefwailapo ukutubomfya ukweba ati tubombe nge fibombelo fyakwe ifya kulwishishako ulubembu. Bushe natuipeelesha? Lesa ali ready. Lekeni njeshe ukubelenga iyi ine Psalms 127, ntampile pa vesi 1, mumfwe ifyo Yehova Lesa alelanda. Mwilaba mwacindila kale inshita, na ine lekeni imilileko panono akashita, pa kuti na ine mpeme. 127 iya Malumbo, chapter 127, ukubelenga pa vesi 1, umfweni amashiwi yalipo. Nalabalilapo ya Cisungu, yalanda ati, "Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain." Umfweni mu Cisungu: Nga Yehova takuulile ing'anda, ninshi abakuulako bacucutika fye apa fye. Nga Yehova talindile musumba, umulinshi alola apa fye. Alepilibula shani? Lekeni nande nondolole ifyo ili lembelo lileisha ukupilibula. Tiyeni kwi buku lya ku New Testament, tubelenge Korinto wa cimo chapter 3 verse 16 ukufika pa 17. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 elyo ukufika na pa 17. Nintekanya mwe babomfi ba kwa Lesa ukutila tulolekeshe pali aya malembelo. Umfweni 3 verse 16, Abena Korinto wa cimo chapter 3 verse 16: Bushe tamwaishiba ukuti muli itempele lya kwa Lesa, na muli imwe e mwaikala Mupashi wa kwa Lesa? Umuntu nga aonaula itempele lya kwa Lesa, Lesa akamonaula, pantu itempele lya kwa Lesa lya mushilo, itempele li ni mwe. Walanjipusha ati, nomba Pastor Mwila, ifi walanda nafipusana, uku balelanda ati ing'anda elyo uku ulelanda ati itempele. Bushe ing'anda ne tempele te cimo cine? Fimo fine, te fyo? Nomba uku ku New Testament baletwibukisha ukweba ati, bushe tamwaishiba ukweba ati imwe bonse mwe bali pano, monse fye cila muntu uleumfwa kuli ifi ndelanda, ukubikako fye no ulelanda, bonse tuli matempele aya kwa nani ulya? Aya kwa Lesa. Ekweba ati nga tuli matempele ya kwa Lesa, ninshi Amalumbo chapter 127 yalepilibula ukweba ati uwakuula aya matempele ni nani? Ni Yehova Lesa e wakuula aya matempele. Imwe na ine tuli matempele ayo Lesa akuula, e wakuula ifwe, e watupanga. Filya fine umuntu aya mu kukasa iloba, apanga ama bricks, e lyo atampa ukukuula ing'anda, ulya uwakuula ing'anda e mwine wa ng'anda, e lyo no kwikala e ufwaya aikalamo. Nga te wikelemo, afwile afwaya abo alefwaya ukwikalamo e bo bekalemo. Bushe tuli bonse? Umwine wa ng'anda e wakwata insambu iya kwikala mu ng'anda, nangu abo alefwaya ukuti bekalemo nga tekelemo e bo apeele ukwikalamo. Lesa uwatupanga ifwe nga amayanda yakwe, amatempele yakwe, e ufwaya ukwikala muli ifwe no Mupashi wakwe no Mwana wakwe Yesu Kristu. Aba e balingile ukwikala muli ifwe. Uwakwata insambu ya kwikalamo mwine wa ng'anda uwapanga. Bushe eco Paulo atwipusha ilipusho kwati, bushe tamwaishiba ukuti muli itempele lya kwa Lesa? Cinshi tapeleseshe fye kweba tamwaishiba ati muli itempele? Nomba abikako ilya kwa Lesa. Mulandu nshi? Pa mulandu wa kweba ati twikele nga abaipangile fye abene, kwati tapali uwatupangile uufwaya ukutucitila ifyo alefwaya umwine. Uyu uwatupangile e ufwaya ukucita ifyo alefwaya muli ifwe, te ifwe ukucita ifyo tulefwaya awe. Uwatupangile e wakwata insambu ya kucita ifyo alefwaya muli ifwe. Ing'anda taitalika umwine wa ng'anda ifyo alefwaya ukucita, taitalika awe. Alacita fyonse ifyo alefwaya. Nga alefwaya kuti atampa ukuikululula, aiwamya, aipyanga, aicita ifyo alefwaya. Mwine wa ng'anda e wakwatapo amaka pa ng'anda, nangu abo abikamo e bakwatapo amaka aya kucita ifili fyonse ku ng'anda. Na ifwe tuli mayanda ya kwa Lesa, tuli matempele ya kwa Lesa. Uwakwata insambu ya kucita ifyo alefwaya muli ifwe ni Yehova Lesa. Uwatupanga e wakwata insambu ya kucita ifyo alefwaya muli ifwe. Nomba icamupamba ing'anda, bushe nabomfya ishiwi lya kweba ati icamupamba? Bushe imwe nga mwakuula ing'anda, elyo mwa mu ng'anda mulefwaya ukwingila ing'anda yebele, no, wait. Ing'anda yamyeba ati wait, pembele. Te mupamba oyo. Efa munjasuke. Te mupamba. Ing'anda okukwasuka ati yo pembela first. Mupamba. Ing'anda taifwile yalanda icili conse, ifwile yaikala tondolo. Umwine wa ng'anda e wakwata insambu ya kucita fyonse fye. Taikwete na maka yakweba ati yo ifi mwacita tefyo iyo. Epo Paulo afumya ishiwi yakweba ati bushe tamwaishiba ukweba ati muli matempele ya kwa Lesa? Ifyo tucita tutalikana no mwine wa ng'anda. Ifi ficitwa tukwete, iyi mibele tukwete, fitala tuletalikana no mwine uwatupanga. Elyo mu menso yakwe mupamba. Icibumbwa ico umwine aipangiile catampa ukutalikana na Kabumba mu mpamba mu kati ka myulu. Imwe ukutampa ukutalikana. E co nangu bana tulemwena ukweba ati abana batampa ukutalikana no mufyashi, na cena mu mpamba ukalamba umwana alingile anakila abafyashi bakwe. Kano fye nga bamweba ifipusene ne fyo Lesa asosa, epo bakwete insambu ya kutalikana na bafyashi. Lesa ku muulu nasakamana. Alanda ati, Kano Yehova Lesa akuula ing'anda, abakuula bakuulila fye apa, bacucutika apa fye. Ifwe nga tutampe ukuikulila amayanda yesu pa lwesu, Baibo yalanda ati tulecucutika fye apa fye. Lesa Kabumba e ulingile atukuula. Nga twatampa ukuikuula, Baibo yalanda ati tulecucutika apa fye. Kano fye Yehova Lesa atupange ifyo alefwaya ukweba ati tube, lyena tukesasekelamo. Malonda uulelonda umusumba. Nga Yehova Lesa te ulelonda, balanda ati na malonda ulya ulelonda umusumba alonda fye apa fye. Ekweba ati ukuisunga, ukuipauda, ukuiwamya, kutwiza, fyonse ifyo Baibo ilanda ati mulecucutika fye apa fye. Tafikwete future nangu imo iyo pa ntanshi yesu. Mwe bafyashi pamo na bana, tubombele capamo mu kwishiba no kukutuluka ukweba tuli matempele ya kwa Lesa. Lesa eukwetepo insambu pa myeo yesu, ukutukontolola pa kuti tube imifwi iyo Lesa engabomfya pa nshita iili yonse pa kutila ati ulubembu lube eradicated mu kati ka cino calo. Ala Lesa alecucutika mu matontonkanyo yakwe, alepapa, bushe ca cine aba fibumbwa fyandi? Umufyashi alatampa ukulanguluka nga amona umwana atalama sana, bushe uyu kwena ca cine mwana wandi? Tamumfwako umufyashi atampa ukubomfya amashiwi, bushe uli mwana wandi ca cine iwe? Icilenga umwana umufyashi ukubomfya amashiwi ninshi imicitile yamupapusha. Iyi te micitile ndesubila ukweba ati umwana afwile akwata. Na Lesa mu kati ka muulu alepapa. Bushe ilyo tuleita amalemeni, bushe Lesa alemona bulemeni mu kati kesu? Nangu limbi Lesa alepapa ukweba ati bushe aba malemeni aba? Eh? Imyaka fye ine ili 14 tutampye ukubwekela futi ku mibele ilya ine twafumineko. Then what is the purpose ya kuba pambali? Balya nga balacita ubucende na kuno kutampya amalyashi ya bucende. What difference is there? Bupusano nshi bwabapo? How special are we mu menso ya kwa Yehova Lesa? Balya nga alibakene pa mulandu wa bulalelale, nga kuno kuti atusumina shani? Satana alakwata amaka pali Lesa ilyo amona umuKristu atampa ukucita imibele iyo Satana akwata. Alaya mu kucita challenge Lesa ebele, Mona, nomba uyu kuti wamubomfya shani pantu ifi alecita e fyo na ifwe watukaninepo? Ngo uyu wena cinshi walamusuminisha? E lyo Lesa kuti aasuka shani? Tapali ifyo engasuka. Lesa alefwaya abapungwe na bakalamba abalingile na standard iya buKristu iyo Lesa umwine alefwaya ukweba ati tube. Lesa nakwata standard iyo alefwaya ati tubepo. Ni Lesa te ifwe iyo. Ni standard ya kwa Lesa pantu e Kabumba wesu. E ukwetepo insambu. Umwine ulekuula ing'anda e wakwata picture ifyo alefwaya ing'anda ukumoneka. Mwine wa ng'anda. E ukwata icikope ifyo ing'anda alefwaya ibe, e fya making sure ukweba ati uulekuula apanga ukulingana ne fyo aletontonkanya. Na Lesa pa kutupanga alikwata ifyo atontonkanya ukweba ati tube. Ifyo atontonkanya ukweba ati tube, e ifyo atwitila cine Sabata ukwisa mu kutweba ati apa mulecita ifi, apa mulecita ifi, apa mwilacita ifi. Pantu ico alefwaya Lesa, alefwaya tube ifyo alefwaya ukweba ati tube. Ifwe tulingile ukweba ati ifyo Yehova Lesa asosa, nifwe banani ukutalikana nankwe? E kweba ati kunakila, ukumumfwila. Ni banga fwe bakwete icumfwila kuli Yehova Lesa ilyo alesosa ku myeo shesu? Umfweni Yehova Lesa ifyo alanda ifyo apata. Ndefwaya tulolekeshepo ifi. Ifyo Yehova Lesa apata fili fye 6. 6 ifyo apata. Amapinda chapter 6 verse 16 ukufika ku 18. Mapinda chapter 6. Ng'umfwe ifipingo filelila. Amapinda chapter 6. Ndefwaya tulolekeshepo bwino sana. Elyo nindelanda, ndefwaya tukwate icikope. Umwine wa ng'anda nga alekuula, alafwaya ukukwata icikope ifyo ing'anda ilemoneka. Bushe umutenge ukalamoneka shani? Nga amawindo yakaba shani? Nga iciibi cikaba shani? Nga nani floor ikaba shani? Toilet ikaba shani? Fyonse ifi umwine wa ng'anda e ucifilolekeshapo no kumona ukweba ati fyakuulwa ukulingana ne fyo alefwaya ukweba ati fibe. Na ifwe nge fibumbwa fyakwe, Lesa alikwata ifyo ifilundwa ifya mibili yesu Lesa afipanga ne fyo alefwaya ukweba ati fibe. E ifi twalatampa ukulolekeshapo mwi buuku lya Amapinda chapter 6 ukubelenga pa verse 16 to 18. Natendeka ukubelenga ilyo muleumfwa. Amapinda chapter 6 verse 16. Ndebelenga ilyo muleumfwa. Ninteka no mutima. Kuli ifintu mutanda ifyo Yehova apata. Nani wafipata? Te pastor, te church elder, te deacon, te evangelist, nangu bonse fye abo twingatontonkanya te bafyashi iyo. Ifintu 6, 6 mutanda ifyo Yehova Lesa, Kabumba wa mulu, Kabumba wesu apata. Nomba ndefwaya tufikonke fifye 6 ifintu ifyo Yehova Lesa apata. Nifi, verse 17, amenso ayaisansabika. Amenso yasangwa kuli nani? Ku muntu ayi? Twatotela. Kanshi amenso. Nomba Lesa apata amenso yonse? Awe. Ico apata milimo amenso yalecita. Amenso nga talecita ukulingana nefyo Lesa alefwaya, ninshi aya amenso yaba pa listi ya 6 ifyo Lesa apata. Na kuba ifyo Lesa apatile te menso iyo, nomba ificitwa ifyo amenso yalecita e fyo Lesa alepata. Natwalila pa ntanshi, ico ca namba 1, amenso ayaisansabika. Namba 2, ululimi lwa mubifi. Tuli bonse? Ululimi. Ici, abashaishiba ululimi. Ululimi, ici icakashika icaba mu kanwa, icilenga ukweba ati ishiwi lilefuma. Alanda ati ululimi ulucita nshi? Ulwa bufi. Ulu lulimi nga tulelubomfya mu kulandilako ubufi, lwaba pa fintu 6 ifyo Yehova Lesa apata. Mwilaba, ifi Lesa alelanda filundwa fya mubili. Nga filya fine ing'anda yalikwata ifilundwa ifyo kakula wa ng'anda acita. Nga asangile ing'anda naibendama, ebe yawe ili windo nshilitemenwe, Tefyo nacilafwaya iwindo ukweba ati libe fi. Pangeni bwino, pantu efyo umwine wa ng'anda alefwaya ukweba ati ibe. Na Lesa na o ifilundwa fya mibili iyapanga alafwaya ukweba ati filecita ukulingana ne fyo Lesa umwine afwaya. Eco ululimi ulwa bufi. Namba 3, iminwe iisumyo mulopa wa kaele. Iminwe iyi, bushe mwalishiba iminwe? Iminwe iisumya umulopa wa kaele. Bushe iminwe yesu, iminwe yandi, ilebomba ku kusumya umulopa? Bambi kuleba ukubomfya iminwe ukuya mu kwipaya umuntu elyo tufumyemo ulupiya lwa kulilamo. Ifyo tulecita ca muselu kabili cintu Lesa apata. Nangu fye wikalilemo bwino, ucindikilwemo, ukwate no bwikashi no mucinshi mu calo, ifyo ulecita fintu Lesa apata. Ufwile fye waleka, pantu nga taucitile ifyo, ati ulebombela apafye, ku kulekelesha ukesalila. Iminwe iisumya umulopa wa kaele. Ni banga banamayo abafumishe amafumo ukwipaya umulopa wa kaele ukubomfya iminwe, ukuyapoka umuti? Ifyo mubomfya fyonse ifya kwipaya umwana mu mala ni minwe mubomfye mukupoka, elyo mwapaya umulopa wa kaele. Imwe mukesalondolola shani kuli Yehova Lesa? Talukeni ku misango iyabipa. Lesa alefwaya tube imifwi iyo engabomfya ukwabula ukumutalika kuli Satana ukumucita challenge. Lesa aleba challenged ngasanga ukweba ati fwebo Lesa alefwaya ukubomfya ni fwebo icibanda cipele imibele ya ciko. Nomba kwaba ukutalikana, Satana aletintanya muntu wandi uyu ninebo mucita ngefyo alecita kali efyo naine ncita ifi alekonkelesha. Lesa atampa ukutintatinta ukweba ati atupokelele ku ntanshi ya kwa Yehova Lesa. Bushe tuli bonse? Namwishiba nga ndelanda mwimona kwati ifi nga amenso yali fye yabili talesalangana mwi bumba lyonse. Ndamona nabashili serious amashiwi Lesa nga alelanda ifyo bacita. Ene ndelanda mashiwi pa kanwa ka kwa Yehova Lesa, ndebelenga fye. Mumone ifi pa kumfwa ishiwi lyandi uko muli, ndebomfya ici. Ici te cilelanda, ne ulelanda ni nebo. Elyo aya mashiwi ndelanda te yandi, na ine ndefumya mwisa mu kanwa ka kwa Lesa icili ni Baibo. Na ine ndi fye kwati ni ci cine ici e cilebomba. Na ine no kunjikata filenjikata. Eko bati bonse tufwile twapoosako amano nga Lesa alefwaya ati atubomfye. Bambi kuti tulebombela icibanda, tulemona kwati ni Lesa aletubomfya, ilyo tuli mifwi ya cibanda e ciletubomfya. Kanshi tufwile twapoosako amano. Ifi tulelanda apa, tulebelenga Lesa alelanda apa, pantu Lesa teti abuule imibele iyapata eyo ulecita, elyo Lesa akubomfye futi. Teti apange iyo mistake. Afwile first alungika imibele iyapata muli iwe na muli ine, elyo nomba Lesa atampe ukutubomfya. Kanshi tusakamane nga tulefwaya tube imifwi iyo Yehova Lesa engabomfya. Tusuminishe icebo cakwe cisutinje pakweba ati tube imifwi iingaba mu minwe yakwe, pantu imifwi iiletalikana ne fyo Lesa alefwaya teti ikale mu minwe yakwa Yehova Lesa awe. Natiye pa ntanshi twalanda iminwe iisumya umulopa wa nshi uwa kaele. Nga mwalisumyapo umulopa wa kaele ukubomfya iminwe, lapileni kuli Lesa, lombeni ubwelelo no kuleka muleke. Pa kuti Lesa ashininkishe ukweba ati icine cine namuleka mube ne mifwi iyo Lesa engabomfya nomba ukuya pa ntanshi ukushimikila icishinka. Abengi mwe bakashana mulemoneka very innocent nga mwaisa ku kulongana, nga muleenda mu nshila very innocent, na pa mala apatambalala kwati muli ba kaele, ilyo ninshi ifyo mwacita ku menso ya kwa Lesa, Lesa alipelwa, alipeshiwa amano. Abengi mwe balumendo mulemoneka abaicindika, aba kaele, nomba Lesa nga alolesha ifyo mwacita, alepapa. Bambi nimwe muleima na mu maka ukweba ati ukushimikila imbila ya bamalaika batatu. Lesa alefwaya bonse tushimikile iyi mbila. Nomba nga twashimikila iyi mbila ukwabula ukukonka ifi, e filanda ati ukulonda umusumba apa fye nangu ukukuula ing'anda apa fye. Tacingawama ukubomba umulimo e lyo waisasangwa apa fye ukwabula ukupoka icilambu ico bonse bakesapokelela ababombele umulimo usuma. Cinshi cikatunonsha? Sakamaneni ukulungika ifi filundwa filecita ukulingana ne fyo Icebo ca kwa Lesa Kabumba wenu alefwaya ukweba ati mucite, e fyo mucite. E lyo nomba Lesa alapeela amaka ayaibela aya kulenga ulu lubuuto luye lulesanika na maka mwi sonde lyonse. Napelela, nacipelela pa vesi shani? Mwe balekonka. Pa vesi 17, iminwe isumya umulopa wa uwa kaele. Nalanda ati iminwe. Mwishibe ifya kupoka ku minwe. Te kwesha, te kwesha ukwipaya umulopa uwa ukusumya umulopa wa kaele. Ukusumya umulopa wa kaele. Either physically or mentally. Te kwesha, te kwesha. Ifyo mulepokapoka lekeni. Hands off. Mwikabwekeshapo libili. Verse 18. Umutima uwelenganya amapange ya buncitatubi. Umunshi ulya? Umutima. Umutima uwelenganya. Umuntu ukwelenganya ifintu ni mwisa? Ni mwitontonkanya. Ekweba ati Lesa takwete ubwafya no mutima, nomba ifyo umutima welenganya fya musango nshi? Bushe uleelenganyapo ubulalelale? Mu mutima obe, mwi tontonkanyo lyobe, bushe uleelenganyapo ifya kwipaya? Ifyo fine ifyo e bwafya, e fintu Lesa apata. Umutima uwelenganya, not uucitile, uleelenganya, ukwelenganya, ukucita imagine or to plan. Aya mapange Lesa tafwaya. Ukwelenganya, ukucita ububifi, ukucita icabipa, Lesa tafwaya. Ilyo mucili apo pene, lekeni mubelengelepo Mapinda chapter 15 pa verse 26. Tulebwekela apene nomba, lekeni tubelenge Mapinda chapter 15 ukubelenga pa verse 26. Paliko amashiwi 15 verse 26 iya kwa Mapinda alanda amashiwi 15 verse 26 alanda cyane. Verse 26: ya muselu kuli Yehova amapange yabi. Bushe tuli bonse? Amapange ayabi canshi? Ca muselu, cilaselausha Lesa ku matontonkanyo yakwe. Amapange ayabi, amapange lyabwele ishiwi lya mapange, amapange ayabipa ca muselu kuli Yehova Lesa. Umukristu, imwe na ine, abapungwe banandi, mumone na uniform mfwele fye yabapungwe, ele mwe bengi mwe bapungwe tamukwetela ama uniform. Ekweba ati ndi mupungwe umwine mwine. Na mwe bafyashi, na pamo limbi nimwe umwe washafwaya ukubilisha. Mwabana ama uniform. Mupooseko amano. Lesa akesa mipeele imilandu nga tamuletungilila aba bana ukukwata imibele iyo Lesa alefwaya. Tacingawama we mufyashi nawikala umwana ukukana mupela transport ya kwisa mu kulongana ukwawama ngefi. Alofwa ukwisako. Ilyo ku sukulu kwenu ulakwanisha ukulipila transport, ulakwanisha ukulipila ifyakulya, ulakwanisha ukulipila ama school fees, elyo ukwisa fye kuno pa bushiku fye bumo ukweba ati ese omfwe ku mashiwi yakwe, elyo walanda ati nshikwete ulupiya. Sakamaneni mwe bafyashi. Lesa imilandu akesa atupeela limo tumona kwati nalimo kwangala. Alacita we alapima uko twafinina, ifyo tucita na bulilambo ifyo tucita ku fya ku calo na ku fya kwa Lesa. Twafinina sana sana ukucita ifya ku calo, no buteko nga bwafumya amafunde ukukoselela sana no kuposa kwa mano ukucila ifunde lilefuma kuli Lesa. Bambi apa nga tulesambilisha amafunde ya bumi, ifya kusunga abana, ukubatalusha ku malwele na ku miti iileta amalwele, tatupoosako na mano. Ni fwe tuleya na mu malaini ukuya mu kutantamina abana ukubatungisha amanyeleti. E lyo nga alwala apesha amano, amafoni, bapasita mbikeniko mu mapepo. Ifyo tulelanda, Lesa ampeela ukwisalanda amashiwi kuli imwe, mwayasuula. Ifyo ubuteko bwalanda, mwaficindika. Lilya fyamipesha amano, mwabwela kuli uyu wine mwasuulile. Tacipela umucinshi, Lesa alapeshiwa amano. Lishuko ilyaibela ukuba mu cilonganino icingamisambilisha ifya kucita prevent amafya. Kwaba fye icilonganino cimo icakwata imbila iingacingilila abantu ku masanso yonse ayacitika pa calo, ne ci cilonganino ni cino. Ifyo tusambilila kuno tamwingafisanga ku filonganino konse, awe iyo. Lishuko fye ilyaibela. Nomba ubwafya bwaba na ifwe bene fwe baba mu cilonganino, ni fwe tukwata ukusembulula no kutwishika ifyo Lesa aletweba. Pa mulandu nshi? Pantu twalicetekela sana ku ba mu calo ukucila ifyo twacetekela Lesa. Nalanda nati, Amapange aya ayabi ca muselu kuli nani? Kuli Yehova Lesa. Ni nshila Lesa alandila ati ca muselu kuli Yehova Lesa, pantu umuntu tamona ifyo amapange yali. Amapange yaba mu kati, tayamoneka ku muntu iyo. Uumona fye amapange ni Lesa. Capwa. Ifwe kuti twaimona aba kaele no kuba abaifungusha, nomba Lesa uulemona amapange, ena alemonamo ica muselu mu fyo mulecita. E fyo ndecita. Bafumapo apo, balanda ati umutima upange nshi? Amapange ya bubifi. Musakamane. Amafoni aya tukwete, lyonse ndalandapo, elyo lyonse mwalinjishiba nga naisa, nshiya fye ukwabula ukulanda pa mafoni. Aya ama password yaba pa mafoni yanshi? Pa kuti amapange ayabi yalefisama muli foni. E mwaba utucitika utwine twine mu mafoni uto mwakomenenapo ukubikapo na loko. Password ni loko. Ukuyabula ulubembu, ukulucingilila no kubikapo na loko na key mwabika. Tuli bonse ukukomenena ulubembu no kubikapo na key. Mu cifulo ca kukomenena icishinka, e co mubikepo na key pa kuti umulwani elakwata access. Nomba ulubembu ulo mwayakomenena mwabikapo na key na, I mean na loko na key mwata shani? Mwasunga. Mwe bana ba Mfumu, lekeleni abena fyalo ebo balecita ifyo. Imwe muli bana ba kwa Lesa. Ifyo fine cipilibula ukuba umwana wa kwa Lesa, e fyo mulingile ukucita mu matontonkanyo na mu micitile. Mwalishuka pa kuba bamemba ba cino cilonganino. Mwe balepoosako amano, Mwalaba icine cine imifwi mu minwe ya kwa Yehova Lesa, kabili Yehova Lesa alamibomfya ukwabula boundary, pantu ni Lesa alefwaya ukubomfya. Ifyo alefwaya ukucita e fyo akacita mu myeo yandi na mu myeo yenu, nga cakweba ati mwakonka ifi tulebelenga apa. Ubwafya Lesa akwete fintu ifilundwa fyesu filecita. Imilimo ifilundwa fyesu filecita e ilengele Lesa afilwe ukucita ifyo alingile ukucita mu kati kesu. Natubwelele pa vesi 18, Amapinda chapter 6, tupwishishe bwino bwino. Umutima uwelenganya amapange ya buncitatubi. Namba 5, amakasa. Tuli bonse? Acibalilapo amenso, akonkanyapo enshi, ululimi, akonkanyapo enshi, iminwe, akonkanyapo enshi, umutima, elyo akonkanyapo enshi, amakasa. Bushe ifyo alelandapo tatwakwata? Natukwata i? So ebo alelandapo ni nani? Ni banani? Ni fwebo. Tapali uwingaluba ifi tulelandapo. Cila muntu atamfye ukumona ifi filundwa ubu filebomba. Elyo nga cakweba ati ifi balelanda apa efyo nefi filundwa filecita, tusakamane ukufimona ukweba ati twaficita discipline, fitampe ukubomba ifintu ifyo Lesa ashingapata ifyo alatemwa. Amakasa ayangufyanyo ukubutukila ku bubi. Nga bakwita, Mary isa kuno ku kalumendo, ni bwangu bwangu amakasa ncinya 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 lubilo nkanya nkanya ukubutuka bwangu bwangu. Umulumendo nao akushila shala wabombela ku pa garden apo te pa kwikala uyo ukufwaya ka Elizabeth nkanya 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 ulelengela no kulengela. Aya makasa ayangufyanya ukuya mu kucita ububi. Lesa alipata ifyo. Tatupeela aya makasa ayakuya mu kucitilako ububi. Lesa atupeela amakasa ayakuya mu kutanda imbila nsuma. Efyo Lesa atupeelela aya makasa. Amwishiba icibanda mu buteko ubu bwine e ciletele ne shiwi lya abuse. Elyo cilemikopeka pa menso ukucita abuse. Tamwishibe e cilemicita abuse, but cilanda ukweba ati you are abusing. But ninshi icibanda e cilemilenga ukuba ati mulecita abuse. Icibanda e ciletele imibele iyabipa. Ayo wine ubuteko e buletele imibele iyabipa. Ilemicita abuse, abnormal abuse cepile ukuba ati abnormal use. AB, abuse, AB ni abnormal. Use, two words, abnormal use. Ukubomfya amakasa ifyo tayalingile ukubomba ukulingana nefyo Kabumba ayapangila. Kabumba apanga amakasa ayakweba ati ileba ni transport iyakumyensha ukutwala mu kutanda imibele isuma kuli balya abashikwete. Bakopekwa imibele isuma, eco Lesa atupelela amakasa. Tatuli filema iyo, bambi balifyalwa ifilema no kwenda tabenda. Nomba balefwaya ukweba ati babombe umulimo wa kwa Lesa, teti bacite pa mulandu wa kweba ati ifyo bafyalwa tabafyalwa ne filundwa ifyakumanina bwino bwino. Elyo imwe na ine tuli abantu abapangwa bwino amakasa bwino bwino. Elyo twatampa ukucita abuse amakasa yesu ukuya mu kubutukila ku kucita ifyabipa mu cifulo ca kuya mu kutanda imibele isuma ku bashishi. Ifyo Lesa alanda ati stop, lekeni ukubomfya amakasa ukuya mu kwangufyanya ukubutukila ku bubi. Taleni mumone pa Sabbath school ifyo tucelwa ukwisa amakasa yamwe bambi amakasa aya ku macito yesu ni lucelocelo natufika natwisula na ma offices yesu kukulongana nifwe twisa 10 hours. Tusakamane ifyo tulebomfya amakasa aya. Number 6, inte ya bufi ilanda ifya bubifi, ifya bubifi. Inte ya nshi iya bufi. Bushe uli inte ya cishinka nangu inte ya bufi? Lesa alipata inte iya bufi. Witness. Uwe mibele yakwe. Taleni mumone, ndelanda ati shani? Tuleita ati tuli maleme. Ekweba ati tuli bante abalingile baiminina ifyo lemeni alingile ukuba. Abantu abaumfwa ati niwe lemeni balatampa ukumona imicitile yobe, ifyo wakulasosa, ifyo ufwele, ifyo ulelya, ifyo ulecita fyonse. Balya bakulamona ati kanshi efyo amalemeni baba eifi. Nomba nga cakweba ati ifyo ulecita tefyo amalemeni basuminamo, ninshi wabe nte iya bufi. Elyo Lesa efyo alipata ukwiminina inte ya bufi. Ilyo iwe ufwile waiminina imibele yakwa Lesa, abantu bamona imibele yakwa Lesa. Uite ati ndi mu Kristu, ishiwi lyakweba ati ndi mu Kristu cilepela ukweba ati ndi imibele yakwa Kristu eyo naimininako. Elyo wamukucita ifipusene na Kristu, ninshi waya mukususha Kristu, kweba ati ifi ndecita efyo Kristu aba. Waba inte ya bufi, walasusha Kristu, walasebanya Kristu. Ishina lyakwa Kristu nalisebana pa calo pa mulandu wa kweba ati ificitwa fyesu fwe baleitwa ba Kristu nafipusana nefyo imibele yakwa Kristu yaba. Inte ya bufi iilanda ifya bufi ekweba ati kanwa kabalelandapo, ukulanda kanwa eko balelandapo. Elyo mukulekelesha balanda ati noutanda ulubuli pakati ka babunyina, utanda ulubuli ukuleta ukupatulukana, ubufi nokuleta ulupato pakati ka bantu bonse. Ibi fyonse Lesa alifipata. Abana bakwa Lesa, Lesa alefwaya tuposeko amano. Ifi filundwa alandapo apa finono kofi, fimbi nafishako. Elyo kuli icilundwa cimo ico Lesa acindika sana, tacilumbaula sana, acisosapo apa nga tafili bwino, nomba alicicindika. Na ifwe ifi yacicindika, na ifwe fwe tuicindike. Ici cilundwa talumbwile apa, naco cibe caicindika. Calicindama, tacimonaika no kumonaika iyo. Tuipele umucinshi. Lesa alefwaya ifilundwa fya apa nga namumona Lesa efyo alelandapo filundwa fya nshi ifya mubili, imibele, imicitile ficite ifi filundwa eyo Lesa apata. Te filundwa apata Lesa awe, apatile imibele intu filecita eyo alepata. Kanshi imwe na ine tufwile twaipusha twaba connected kuli Lesa pakuti Lesa atufundishe ifya kubomfya ifi filundwa. Elyo Lesa alanda ati yaya, no problem, imwe mwe basumine muli ine nalamipela manyo, ne iyi manyo ni Bible. Iyi Bible ukwambila fye kutendeka ukufikira ku lusokololo, emo Lesa abika ama guidelines aya fya kusunga ifilundwa fya mibili yesu. Ni muli Bible. Nga mulefwaya ukwishiba ifya kusunga bwino icina cilundwa ca mubili, Bible emwaba amakambisho ayo batweba ifya kusunga conse icilundwa ca mubili. Bible eco sakamaneni cila muntu ukuikwatila icipingo no kutampa ukulacibomfya. Ifwe mu ma fundamental beliefs twasumina ukweba ati Bible kanwa ka kwa Lesa, icipingo e kanwa ka kwa Lesa. Uukwete Bible ninshi aleenda na kanwa ka kwa Lesa kakulalanda kuli wene, ukumucita guide muli fyonse ifyo alecita. E mulandu tulebomfesha icipingo, ciletusambilisha ifya kusunga ifi filundwa, ukwambila ku mushishi ukufika ku tukondo. Ifilundwa fyonse tapaba ushaishiba icilundwa twakwata cila umo. Tucikontrole, cileenda cilebomba ukulingana nefyo icipingo casosa. Lyena tukesaba abana abasuma ku ntanshi yakwa Yehova Lesa. Imishishi shibe ifyo Lesa afwaya ukwebati shibe, te shakuya mu kucinja tubikeko ama colours ayapusanapusana yambi, nakubika imbeyo ishapusanapusana. Bushe ilyo wafyelwe walifyelwepo no mutwe umoneka kwati ni pwele, ulubeyo kwati ni pwele? Te fyo iyo. Te kwesha ukulacita modify imibili yesu ukulamoneka mu pattern iyo Lesa umwine Kabumba tatupangile ukwebati tube. Inkopyo nga shikulu, ifyo fine efyo Lesa alefwaya ukwebati shibe ishikulu, te kuya mu kuputaula iyo. Ico Lesa asuminisha fye mishishi ukuicefya nga yakulisha. Abana ba Mfumu. Amala, Lesa alipela kala ya mala, na we mukupentulula ubike green. Poseniko amano mwe babomfi ba kwa Lesa, lekeleni abena fyalo ebo bakwate iyi misango. Iyi te misango yenu awe. Lesa atwita ku bulungami. Tuli bonse? Amen. Lesa atwita kuli cinshi? Ku bulungami. Ku bulungami. Ubulungami e mibele ya kwa Lesa. E catwitile na kuno ukweba ati, Iseni kuno milungike. So mwe beshile kuno umfweni fye nsansa. Lesa ali pali cino cifulo. Tamitile ukumulenga ukweba ati amicite embarrass nangu ukumiseka iyo. Atwitile bonse ukweba ati twikale pa nkasa shakwe. Elyo nomba atampile ukutupanda amano ati, Mwe bana bandi, ndefwaya mube ifi ne fi ne fi ne fi, pakuti ati nsekelemo. Ntampile ukubomba capamo na imwe, kabili mukeseba uko ine nkaba. Yesu Kristu alanda ukweba ati, Imitima yenu iisakamikwa. Tetekeleni muli Tata, tekeleni na muli ine wine. Mu ng'anda yakwa Tata mwaba apakwikala apengi. Acikana alaba ifi, Bushe nga nalimyebele ukweba ati namukumpekanisha apakwikala? Nga napekanya nkabwela, pakuti uko nkaba eko na imwe mukabe. Yesu alefwaya uko akaba na ifwe eko tukaba. Nomba pa kuti tube uko akaba, kano amenso yatampa ukumona ifyo Kristu amona, amatwi yaleumfwa ifyo Kristu atemwa ukumfwa, amakasa yaleenda uko Yesu atemwa ukwenda. Mwalyumfwa lyonse nga mwabelenga Icipingo mulesanga ati Yesu atemenwe ukuya ku Galili, umusumba untu atemwishishe. E kweba ati na imwe mufwile mwakwata incende uko mufwile muletemwa ukuya, uko abantu bengacita appreciate icishinka, uko mwingapokelela ukusansamushiwa mu Cebo ca kwa Lesa. E ncende uko mulingile ukuba. Ubuteko bwa ciRoma tabuleyangala. Purpose ya buteko bwa ciRoma kukowesha amatempele ya bantu pa calo, pa kuti abantu bakesafwa bakafwile mu lubembu. Cenjeleni no buteko ubu bwa namba 4, e ubu butekeshe imyaka iingi sana, mwilaba 1,260 years, baipeye abantu over 50 million abasakamene ukukontolola ifilundwa fyabo ukucita ubulungami mu menso ya kwa Yehova Lesa. Ubu buteko tabwalebafwaya iyo, balibepeye ukubacita eliminate pa calo, pantu ubu buteko tabufwaya abalungami pa calo iyo. E ubu buteko ubucili buleteka no bushiku bwa lelo. Plani ya ubu buteko ya konaula imibele ya kwa Lesa muli ifwe. Cenjeleni ukweba ati mwataluka kuli ubu buteko, imibele ya buko te ya kwesha ukukonkelela iyo. Natusakamane ubuteko bwesu ubwa ku muulu, ubo Kristu e Mfumu. Ali no kubwela nomba line. Alepekanya apa kwikala. No ku kupekanya alepekanya, ici Cebo muleumfwa. Ifi fine alelanda ukweba ati, Ishibeni ifya kubomfya amenso yenu. Ishibeni ifya kubomfya amatwi yenu. Ishibeni ifya kubomfya akanwa kenu. Ishibeni ifya kubomfya iminwe yenu. Ishibeni ifya kubomfya amakasa yenu. E fyo alefwaya. Ifi nga apwisha no kucitika fyacitika muli imwe na ine. Yesu Kristu alatentemuka ukweba ati tamulingile ukwikala pali cino calo. Iseni imisende, pakweba ati mufwaile incende iyo namipekanishisha iyalingana ne mibele mukwete. E ncende eko tulingile ukuba. Mwalishuka imwe, pantu Lesa amisakamana ukumitandalila no kumikolongelela capamo. Iteniko fye na bambi abapungwe abashishibe. Abashikwete ama transport, landeni, beteni bese. Tulefwaya bepuswa ku fisambililo ifyo twalasambilila mu nshiku fye ishi shinono, ifyalalenga ukweba ati abaposeleko amano tababe imifwi iyo bali iyo, babe mifwi mu minwe ya kwa Yehova. Tatulefwaya imifwi mu minwe ya cibanda iyo. Tulefwaya ifwe abapungwe bonse tube imifwi mu minwe ya kwa nani? Iya kwa Yehova Lesa. Lesa apale amashiwi yakwe. Amen. Mweo wanashiwa ndeumfwa ishiwi lya mutembo lilenjeba witina itape shina lyandi ndekwafwa nine Lesa.